Ou te faatalofa i le maimoaga o lo ta atunuu lenei foi ua tatou feiloai i faaiuga o lenei vaiaso i le tala otooto o mea o lo o tutupu i Samoa nei aua lau maimoaga ma lau faafofogaaga. Ua tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga ia se tagatanuu mai fafo atu o Samoa i Initia e tali moliaga o le gaoia o avea ma tagata faigaluega. O se tasi o alii mai le Malo Initia o lo o galue o se pulega i le kamupani ua faaigoaina o le Bluebird Lumber i Apia, lea o lo o molia i moliaga a le itu o leoleo o le gaoi lea ma o avea ma tagata faigaluega. Ese mai ia te ia o lo o i ai foi nisi o le kamupani lenei e toalima, lea o lo o molia lava i le moliaga lava lenei e tasi, e silia ma le $100,000 se seleni o lo o toesea ma le iloa i totonu o le kamupani lea o lo o tuuaia ai o ia faatasi ma nisi o le kamupani po o tagata faigaluega. Ua faatulaga e lana Afioga Fepuleai Amperesa Roma o le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga o le lua vaiaso mulimuli ane e toe fetulai ai le o lo o tuuaia i lenei mataupu mo se isi laasaga a le Matagaluega o Faamasinoga e tusa ai ma moliaga faapenei. E $400,000 le tau atoa o masini pueata ua faapipiiina nei po moli i luga o le Anatele mai le talafatai i le afioaga o Matautu i Apia seia oo i le afioaga o Mulinuu faapea le taulaga o Apia seia paia le afioaga o Vaitele. O lenei pokalame na saunoa i ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, o se tapenaga ua leva ona fuafua mamao, ma o se tapenaga foi ua ogatasi ma tapenaga o le fono tele o lo o tali malo ai Samoa i le masina o Oketopa le tausaga nei. Saunoa le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, o se tulaga ua faafaigofie tele ai le Matagaluega o Leoleo i latou foi galuega faatino o le tulimataia lea o faalavelave e tutupu i luga o le alatele aemaise o faiga faasolitulafono e ono tulai mai a o feagai le atunuu ma ana taligamalo. I le tuuina mai ma le faalauiloa ai o nei masini pueata, le tatala aloaia lona faaaogaina i le vaiaso fou, le aso 25 o le masina lenei, na saunoa ai foi le Afioga i le Komesina e tuualalo mai i le mamalu tele o le atunuu e galulue faatasi ma le vaaia lelei o nei aseta a le Malo, aemaise o sana tuualalo ua ia lapatai mai ai e solitulafono lou faia lea o se gaoioiga e faaleagaina ai nei aseta a le. Ua tuuina mai se saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le sa avea ma Palemia o Samoa i tausaga e tele, ua lui ai le Malo ina ia faatino lo latou tiute o le faatauina lea o vali ma totogi nisi po o konekarate latou te faamatagofieina ma vali pisinisi ma tulaga o nuu o lo o i totonu o le taulaga pe afai ua le gaioi latou e tusa ai ma le faamatagofieina o latou foi fale po o latou pisinisi ma nofoaga a o alo atu le atunuu mo taligamalo. Saunoa le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le agai lava lea agai i tua i afioaga i tua ua matua tulaga ese le matagofie o tapenaga o lo o faatino e afioaga taitasi aua le faamatagofieina o le atunuu a o alo atu mo lana taligamalo. Peitai, o le vaavaai ma le silasila totoa i le Taitai o le Itu Agai o pisinisi totonu o le taulaga e le o faatinoina lo latou tiute, o lo o latou nofonofo lava ae o i latou tagata o le aupito sili ona sasaa i ai faamanuiaga a i latou o la ulufale mai tonu o Samoa i taimi po o vaitau o le taligamalo. Ua tuualalo mai ai e le Afioga a Tuilaepa i le faigamalo o lo latou lea tiute pe afai ua le gaioi e le gata o afioaga i nei le totonu o le taulaga faapea pisinisi o le faatino lea o galuega e faamatagofieina ai le taulaga i Apia a o lomanai ai le taligamalo o le a feagai ai lo. Ua faaauau pea ona fesiligia e le Associate Tusitala ma le Au Faasalalau le faaiuga a le Soa Komiti e pei ona latou tuuina mai ua maea ona faatino le tenders e tuuina atu ai le faatagaga i le se tasi o ualesi faasalalau o le MMG mai totonu o Niu Sila latou te pueina ai ata ma taualumaga uma o le fonotaga tele lea e talimalo i lo tatou nuu. Na taua e le Peresetene le Susuga Lagi Kerisoma ma nisi o sui sinia o le Asosi Tusitala e le i mulimulitaia faiga faavae aemaise o tulaga masani mo le faatinoina o lea tenders. Ua latou faamautuina foi na tuuina atu aloaia lava e le soa komiti lenei le konekarate i le MMG mai Niu Sila latou te faia tinoa ai lenei galuega tele e aunoa ma le logoina ua lesi faasalalau foi i totonu o Samoa nei pe latou te fia tusi talosaga i le tulaga o lo o i ai tapenaga o le fonotaga tele. O se tulaga na latou taua le lē amiotonu o le faaiuga e pei ona latou faailoa mai ua faaiugaina fonoina e le Kapeneta. Peitai, na taua e le Peresetene ma sui sinia o lenei asosi, ua maea ona latou fesootai atu i le failautusi o le Kapeneta, Afioga Agafili Atoe ma nisi o sui o le Minisita o le Kapeneta, e le i ai se taimi na tuuina atu ai se ripoti na talanoaina ai lenei tulaga, ae ua o se faaiuga le amiotonu lava na faia e le Komiti lenei o Fesootaiga le pei ona faalauiloa e le Faoalii Unutoa Auelua i se feiloaiga ma tusitala i le lua vaiaso. Ua faailoa se agaga popole o le Afioga a Lilomaiava Taufusi Salesa o le sa tautua e le gata i le iuni le kapia le atunuu faapea le au a le atunuu i le tulaga o lo o fefesia'i ai ma fesiisiita'i ai finagalo aemaise o i latou o lo o galulue i totonu o le lakapi Samoa po o le iuni lakapia le atunuu. I le saunoaga ina ua fesiligia lana Afioga Lilomaiava Taufusi Salesa i sona finagalo e pei ona agiga ai foi le sulufai atu lea o se tasi foi o sui o le sa avea foi ma faiaoga i le au a le atunuu i lalo o le 20 tausaga i luma o le Faamasinoga na te suina ai le lakapia le atunuu. Ua ia faailoa ai o se tulaga aafia lea pe afai e faaauauina pea nei tulaga e tulai mai i totonu o le lakapi a le atunuu, o le aafia tele ai le lumanai o le taaloga o le lakapi aemaise o le taleni a alo ma tama fanau a Samoa. Saunoa le Afioga Lilomaiava Taufusi Salesa o lana tuualalo pe afai o lo o faaauauina tulaga o lo o fesiita'i ai finagalo a i latou i totonu o le lakapi a le atunuu, ua tatau ona faasee tuagalu pe faamavae, ua lava lo tatou taimi sa latou tautua ma sao ai mo le lakapi a le atunuu, ae se i soloai mai nisi latou te faafoeina foi i le iuni a le atunuu. E le i mamao atu, na tulai mai ai foi nisi o feeseeseaiga e le gata ona lelei ai o se tupe a le iuni lakapi e tuuina atu ai ma faatupe le malaga taamilo a le Manu Samoa 15, aemaise o le faamalolo ai lea o le faiaoga taiulu a le au taitoafitu a le atunuu, ae toe tasi le aso ma sii le au a le atunuu mo taaloga tetele e pei ona i ai le Olimipeka na faia i Pale Farani. A o lea foi ua matauina le agai atu lea o se tasi foi o tamalii sa galue i le Under 20 ma sulufai atu i le Faamasinoga e tusa ma le faamuta o lana konekarate. Ua taualuga tatou pokalame o totoga o mea na tupu lenei vaiaso aua lau maimoaga. Manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso. Soifua.